Bueno, voy a encender el motor para que veáis qué ruido tan horrible hace la cadena. Es decir, ninguno. Si vas a comprar un coche de 20.000 euros y encima te lo dan con correa, vamos, me parece que los fabricantes eh, se pasan un poquitín. ¿Por qué se pone correa en lugar de cadena? Pues porque es más barata. Porque es más barata y también porque mueve más elementos. Además de la distribución, mueve la bomba de agua. Eso permite que el diseño del motor sea más sencillo y te gaste menos dinero.